Kyambo tekienwe mono mwaneno mono lekeno mono nkundeno madi amasamba manga sengedina yumono ndo ayo nkizidi dyaka yeto mukikongo kaka tuvovelanga ngizidi dyaka mpasi voto amoke na kaka mndinge twa kikongo kyambo tekieno luna kyambo te muno kwa kukikilungi na kyambo tengina mavimpi ma mbote mena oyeno kwa we ono ngizidi dyaka mpasi voto amokena mundinge tokaka ya kikongo mukiozi kinako kiozi kiyanti kidye mama mono kiozi kiozi kino kwako kanti ngizidi mpasi voto amokena mundinge to ya kikongo awe kaka uno hakina ni mvuidio mfuno uno Nsiona za wana mvuidio mfuno luizo kwako madi masamba manga sengenena unavova luizo kwako Nsiona za wana nge unavo Nsiona wiza pati voto amokena nzeo kwami kovo omuntu vofuididi ngudi omuntu vofuididi yose ntaunzankaka ofuididi ngudi yose yawo libafuidi wa kunjwa muntu ankako kwenda santu kila kunjwa mama mbuta kunjwa mama nleke kunjwa ngudia nkazi kunjwa sedia mbuta sedia nleke kivekalanga mambu kikiluma andonga wana Nsiona kikilube monange mpasi munanzo bekwenda santu kilanga kanti munampasiza zina lumonanga Nzambi mpe ozekaka kulu vanu moko Nzambi kikulu yambulangako yidina vongeye ukundanda umwana Nsiona wina vana wina enjo ino santu kilanga nge wakitukanga senge ungamba nzo yaina maoncho no mevanga mango mnanzo yaina nge kaka fete mofanga malonga wakubike njo wasukule nkuti ya njo ahoncho no wenda teko maza maoncho no nge kaka usalanga mukanti diampasi kikilu dikalanga kadi omuntu enitwa muntu igyoyanga ifete vunda wange kukalanga yemvundi loko kanti kubanji kovo mpasi zozo kwenda kakazi kwenda te kuna kwa ele mvu mpasi zozo bosi kwa nizimanisa sikola kwa nibeta kukotesa sikola luzingu beta kukotesa kadi elumbu osinga katuka mnanzo yaina kukala empasiko maonzo ngeye zayamo kadi ongeyo wakitukanga ungamba nzo yaina owana amfumwanzo kebesalanga kima ko kabazeka kasaloko yidinavo kelumoningi ntima mpasiko lukala kaka ye Mino keno kwa Nzambi Mino kaka ngita kululomba lufete kala ye Mino luleka nge Mino kwa Mfumu Nzambi kala yengindu zambote maonzo no bosi kwa ni mekwendo kuntwala Nzambi kikilu kekulu usisangako utomene kuluza ya mnankombo zenu yidinavo lukala kaka ye Mino wau ngizidi wau kwa yeno lusantanga Nsiona kwa yeno lusantanga Nsiona kia dienkenda kikilu kwa yeno lukalanga vo leki ako wafua wasisi lo mwana ngeyo mwana ndo ayo na wankitu lavo ngamba kumuna katika nzoeno wankitu lavo sengamba ako yingeye kwa yani kwa nikutu ovanga nga maonzo ne Yesu kudia koleka nga yakala diako yandi fete dio vanga maonzo no kaka yani wankitu la kwa ngamba kikilo mwana ndo ayuna kia dienkenda kina lwakala vo ompangi akuvonleke akwa kino moyo nzola lwakala yawo wawo mpangi akukinavo mpangi akukinavo wafua usisi dio mwana usisi dio wana ngeyevo oyantikidi ovanga omwana ndo ayina vungase ngamba kumuna kati kwanzo kelumonanga ko vo omwana nduno santi dindu nangeyo mwene ngevo nyokona utakunyokona
wano babana betoma bakanga etongo twambote wano babana yau bebakanga esalu kyambote omwana ndo ayino vanganga esalu tukansyuka tempimpa kekuvundangako kanti kulendanga kumfitile nzimbo kukakote sikola kazayatanga kazayosoneka ngekuzolele komwana ndo ayina kazayotanga kazayosoneka diamudyanki munaki ntima kyambikwandi kanti wana kubena kwenda kuna sikola kanti omwana ndo ayona kaka ongeyo mwenenevu kilendi kunkotesa sikola komwana ndo ayona kazetangako kazesonekako kanti ubaka mpesalu kina kyambote ubake longo luna lwambote idinavo yengudi zankazi ye masema nleke masema mbuta banka kuti bekalanga vo mwana osisidi mpangyani ovo sisidi onlekiani wankento bekwenda ngate kuna kwanda ovaikidio mwana ndo ayo nomvangidi vose inkento andi nkyantima mbi yampile yoyo nkyantima mbi kikilu wampile yoyo kediambu diamboteko omuntu ke yani mosiko olomba ngavo mono wantidio au nzoleli yakituka Nsiona lufwa kala lukalanga lufwa luina kala Nzambi wavanga lokala wa vudi lueke kala santo mwana nleki akubonto mwana aku santo mwana mpangi akubonto mwana aku santa konto mwana nduna uta santa mnanzo aku kukadi ento aswaniko omono madi ya masamba luta mono vapa yi mwana ndumba lukumboena ngavo mwana ndumba kanti yasompe sakala yasompe sakala mwana mpangi ameaisa yano kwa ku Brazil nkalanga yanato kwa ntomene kunsanta kyakala ento aswaniko mwana ndumba kala kyakala ento aswaniko yo wana ame kadi yani mpe mwana ame yatoma kunsanta yamvangidi ngase nkundi ame nleki ame vumvaikidi kumbazi mbwenevo anjimbu nginaza lekwa mbwene kina kyambote yasumbanga eki kyakalanga yemvahambaniko onzambi mpe unsadisi bakutanene yakaladiani yasompesa kala antidio wawo wawu engudi zankaka yo wantu ankaka omasema nkaka masema nleke masema mbuta ngudi zankazi ngudi zanleke ngudi za mbuta benyoko nango wana basise mvumbi kediambu diamboteko kwentambu kozozo idinavo yeno lubokelelovo nani kutu yeno lubokelelovo Nsiona nzeo kwa mikiki lusantu kila kunzo za wantu mamonambo amafuila kumbundu santu kila munzo za wantu mone ya santu kila munzo za wantu ntomene oza ya kanti mono kyakala Nsiona yakala kwa mengudi ame usedi ame kanti kya santu kila pana moko maho wau kwa yeno lunavu Nsiona kuna kutuvana otaila kovo kuna kwa noko kuna kwa ngudi ankazi mpasingita mona bika yavutuka kuna kwa mama kenavo diakako papa kenavo diakako ngeye kaka idinavo Nzambi kaka lutula kake Mino keno kwa Nzambi bosi kwene kekulutulo moko kani kuto mwenevo munanjila akutombe kala kaka Mino kunantwala bosi omona kwa kuvo okwa kumama mbote mekala kubosi omona kake ebilezi Mino bya ntetembwa kuna nkati kwa tombe vaika kwani miezi kuiza kwani mikuize dinavo edia dilongi diame kwa yeno wana lwafuila mase yengudi ovo wafuila ngudi wafuise una osantu kilanga mpe kuna kwa sedia onkentwa asedia kumpe kuluvanga ngemambo lumzitisa kaka ngase ngudi yako kadimbazi ketuzeko idinavo ilongi dia mediadi kwa yeno lusantanga wana mpangizeno basisa bafwa babokelelovo wana mvumbi ya ngewa ukunsantanga lutoma kubasantango yeno mpe lwafuila ngudi yemase lutoma kalanga kaka Nzambi otomene kuluza yako yoyo ntididi kwa meva mfokwele yoyo lumbu kyambote